Azul. Ssarameɣ tellam di ttiɛad, nenna-d ad nemmeslay ɣef teqcict deg tmetti taqbaylit. Bdiɣ-d sgellin, umbeɛd ẓẓayet ciṭuḥ la connexion, donc kupiɣ. Ssarameɣ tellam tura di ttiɛad. Azul, azul. Azul. Timetti taqbaylit neɣ timetti tazzayrit s umata, d timetti yessiɛzizen aqcic, le garçon, aqrur. Ɣas ad tesɛuḍ 10 teqcicin, ma ur tesɛiḍ ara aqcic, ad k-ḥesben am akken ur tesɛiḍ ara akk dderya. Nenna-d ayɣer les pensées-agi neɣ ixemmimen-agi, yadra d argaz i yettxemmimen akka neɣ ula d tameṭṭut tefka afus di tmeṭṭut. Acu i twalam? Nuna Busta, azul a Massa, azul a Nuna, anti d Nuna? Rosa Espoir, azul fell-am. Espoir de vie. Gamers Zone, azul, azul. Rosa ur d-tbaneḍ ara akk ussan-agi. Timetti taqbaylit, nniɣ-d la société kabyle, d timetti iḥemmlen arrac, ur tḥemmel ara mliḥ tiqcicin. Ay yadra d argaz i yefkan afus di teqcict neɣ d tameṭṭut i yefkan afus deg yiman-is. Telha kan i leqdic, telha kan i usiker. Ay yadra d tidet d arrac kan i yettarran lxir i yimawlan, neɣ ass-agi nettwali le contraire, d tiqcicin i yettarran lxir i yimawlan-nsent. Taqcict ma teḥrec di leqraya, ahat xir n weqcic. Akken d-tenna Mezhur Ɛmaruc, ttaleɣ fell-as, tif taqcict ibaḥen, tif aqcic ijaḥen. Tif taqcict ibaḥen, aqcic ijaḥen. Taqcict ibaḥen tif aqcic ijaḥen. Acu tenna Nuna? D argaz acku yettwali d akken d aqcic ara yeddmen isem-is. Buxalfa Yusef, azul din, ɛeslama Yusef. Bon, Nuna teqqar-d d argaz i yefkan afus parce que yettwali d netta ara irefden isem-is. I tmeṭṭut, Nuna? Ẓer kan yemma-m neɣ tilawin nniḍen mi ara refdent s teqcict, ay yadra ferḥent neɣ xaṭi? Amek i qqarent d'ailleurs, mi ara tzewǧeḍ, am inin tamezwaru-im d aqcic. Tilawin i t-id-yeqqaren, mačči d irgazen. Mi ara tili tmeṭṭut s tadist neɣ enceinte, d acu i tbeqqu, d aqcic neɣ d taqcict? Ama d nettat, ama d tamɣart-is, ama d yemma-s, ama d l'entourage, neɣ ayen akk i s-d-yezzin. D acu i s-beqqun, d aqcic neɣ d taqcict? Ayɣer? Tenniḍ-d axaṭer ttwalin aqcic irfed isem n baba-s. Nekk ɣur-i taqcict terfed akk baba-s, ma yella aqcic irfed isem n baba-s, taqcict terfed yemma-s, terfed baba-s. Rosa tettwali d akken argaz ad yili ɣer yidis-is. Tameṭṭut i yettwalin d akken argaz ad yili s idis-is, ma yeɣli-d fell-as leɣben, ma yeɣli-d fell-as argaz-nni, zeɛma ad yili d amḥaddi, ad yili ɣer yidis-is. Akka tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Rosa? Ma yella tesɛa ugur neɣ tesɛa argaz-nni ad yili s idisan-is, yak? Nniɣ-tt-id seg-lin, ad tt-id-ɛawdeɣ. Ih, d'accord a Rosa. Tenna, teɛǧeb-iyi tezlit-nni n Newwara, tecnam akk ɣef zzin-iw, tecnam ɣef lḥerma kesbeɣ, ḥedd ur d-immekti lḥeqq-iw, d lmal i ttuneḥsabeɣ, tura mi d-ldint wallen-iw, yid-wen ad mḥasabeɣ. Yeɣli-d wud, tenna-yas, cfiɣ asmi d-luleɣ, yeɣli-d wudriz ɣef uxxam. Qqaren-as i yemma, ad kem-iṣebber Rebbi, a yelli. Yewweḍ almi mi d-tlul teqcict, am akken d aɛezzi, mačči d lferḥ, ad s-inin mebruk. Ad s-inin tcelɛeḍ, mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Ɣadi ad d-ternuḍ arrac, mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Mujtamaɛ dukuri à 100%, timetti n weqrur neɣ n weqcic. Tameṭṭut segmi ara terfed ad tessaram ad teqqar ncallah d aqcic. D'ailleurs, mi ara s-d-yini kan ljiнику d taqcict, ad tafeḍ belli tennuɣna. Dɣa ad d-taweḍ ɣer yemma-s ad tettṣebbir, ad s-teqqar mazal-ikem meẓẓiyeḍ, ur ttagad ad d-ternuḍ. Donc, ɣur-i nekkini ttwaliɣ 100% d tameṭṭut i yefkan max deg yiman-is, ur tefki wara azal i yiman-is. Llan yexxamen anda tameṭṭut tesɛa awal, nniɣ-d, tesɛa leqder-is i kullec, yella wanda xaṭi. Yusef yeqqar, pour moi, je préfère une fille. Taqcict tabaḥant, a Yusef, xir n weqcic ijaḥen, akken d-nenna zgelli. Bon, tabaḥant, tabaḥant di lɛaqel-is, tabaḥant di leqraya-s, di ttrebga-s, wagi d abaḥi n tidet, mačči d ṣṣifa, neɣ taqcict ma tebbaḥ, tefhem, teɣra, tessen, wagi daɣen ittekki d tabaḥant. Oui, c'est ça, voilà. D'ailleurs, taqcict taqbaylit d nnif, Wagi d abaḥi, mačči zeɛma d ṣṣifa-is amek tga, neɣ. Alkul ad d-nessiti, ur bɣiɣ ara ad d-ssitiɣ ismawen n kra n tudrin di tmeɣriwin-a. Tilawin ad niwlent, ad niwlent s weksum kullec, argaz ad s-fkent ad yečč s weksum, nutenti ur tettent ara. Neɣ alma ččan yergazen d imezwura, après ad ččent nutenti. Ayɣer aɛa? Ad niwlent, ad qedcent, ad neɛtabent, ad d-taweḍ 12, ad s-qqarent tezwiremt deg yergazen. Et puis d nutenti i yenɛetaben, argazen qqimen di berra ttqeṣṣiren. Donc, ayen, ayɣer? Ayɣer ad tqedceḍ, ad tneɛtabeḍ alma d 12 i wakken ad tfeḍleḍ argaz fell-am? Nekk ɣur-i dagi d liǧḥaf, akken s-qqaren en arabe, tɛedmeḍ iman-im. Akka i yella lḥal a Yusef, ur d-neqqar ara ismawen n tudrin, mais akka i yella lḥal. Rosa teqqar At Ɛebbas d ṣṣeḥ, amek ɛni At Ɛebbas a Rosa, acu yellan ar At Ɛebbas? Ttqadaren taqcict, malheureusement a Yusef, oui. Ad tafeḍ tenneɛtab, ad tafeḍ bṣeḥ akka, ad tezwir deg urgaz. Neɣ deg uxxam aḥric ameqqran, ad tafeḍ ula nettat d taxeddamt, ad tafeḍ mi ara d-yaweḍ lḥeqq imensi, neɣ ad s-tini fkemt i urgaz aḥric ameqqran. Donc nettat ur tefki ara azal i yiman-is. Ad tebḍu s leɛdel, ayɣer ara yeddem argaz aḥric ameqqran, neɣ xaṭi, neɣ d yemma? S leɛdel. I Rosa At Ɛebbas, ɛni amek i xeddmen? Bon, Buxalfa Yusef yettaḍsa, Rosa, ad seččen argaz umbeɛd tameṭṭut. Ihi, ama nekkni amek akka nutni d ṣṣeḥ, ula d nekkni dagi kif kif, a Rosa, ad yečč wergaz umbeɛd tameṭṭut, amek i d ṣṣeḥ, donc tebɣiḍ imi yessaɛzen argaz? Ihi, yeqqar Yusef ḍhimeḍ, jamais ḍhimeɣ. Ur ḍhimeɣ ara xayi. JSK Imaziɣen, azul a Mass, ɛeslama, Fuad Maẓuzi, lɛeslama-k a Fuad, atan uɣalen serrḥen les lives, ttbanen-ak-d a Fuad, yak. Aṭas i d-xelɛeɣ yemma. Aṭas i d-yeqqaren ur yettawḍen ara les lives-nni, ur ẓriɣ ara i wacu. Tḥerrek lḥaǧa dagi n ṭṭya. Ad nuɣal alma d aqcic d teqcict, nniɣ-d ad tesɛuḍ 7, 10 teqcicin lɛali, ɣrant, fehment u kullec. Bṣeḥ ma yella ur tesɛiḍ ara aqcic, medden ad k-smin d meskin. Ad k-id-ttaddren ad s-qqaren meskin win ur yesɛi ara aqcic. Et puis tiqcicin ibalak ufrarent, ifent arrac. Rosa teqqar non, lukan d ṣṣeḥ, tili Rebbi ur yettaǧǧa ara lǧennet ddaw n uḍar n tmeṭṭut. Voilà. Fuad Maẓuzi igerrez dayen. Ok, très bien, Fuad. Timetti-nneɣ aṭas, aṭas n leɛyub i nesɛa, cukkeɣ d lawan ad ttwakksen, neɣ ala? Aṭas n leɛyub i d-yewwi ad tbeddel la nouvelle génération, neɣ tasuta-agi i d-yekkren akka, aṭas i temmuɣben tmeṭṭut taqbaylit. Lukan yelli warraz n lḥif ad tawi mebla ccek. Donc cukkeɣ d lawan ad ttwakksent kra n leḥwayeǧ archaïques, iɛedda-yasent zzman, yeǧǧa-tent. Argaz d tmeṭṭut ass-agi kif kif xeddmen i sin, taxalluf wagi, voilà. C'est archaïque, démodé, yeɛya, yeǧǧa-t zzman. Buxalfa Yusef, d ṣṣeḥ. Donc irgazen yewwi-d ad tbeddlem lɛeqliya, ma tesɛiḍ taqcict d lɛali-tt, tameṭṭut ad tessiɛzeḍ d amdan, mačči d tamacint ass kamel, xdem aya, xdem aya, tkecmeḍ ad teqqareḍ d acu txeddmeḍ akka ass kamel. Ad d-tafeḍ axxam zeddig, ad d-tafeḍ imekli yewwa, meḥsub d tiwkilin i t-ixedmen, ad teqqar segmi ara d-tekkreḍ kemm d la connexion, fehmeɣ acu txeddmeḍ ass kamel. Nuna Busta teqqar chacun s la valeur-ines, maca di tmetti-nneɣ, maca d timetti-nneɣ i yugin l'égalité entre la femme et l'homme. Voilà. Aqcic yelha, taqcict telha, ayen d-yefka Rebbi, mreḥba. Mi nekkni nniɣ-d malheureusement akka, nettfeḍḍil neɣ nettpréféri neɣ nesmenyif aqcic amzun yettawi ɣer lǧennet, à la fin du compte, balak ula d azul ur k-t-id-yeqqar ara kra n wass, ad t-id-rebbiḍ alma d yiwwas, ur k-id-yettlaɛi wara même pas deg ubrid, ad k-yenker. Rosa, taqcict axir ad terfed imawlan, wamma argaz Ad d-tas madame ad tawi. Voilà. Ad d-tas madame, tenɛetteb fell-as yemma-s 9 cchur, après tṛebba-t-id akk almi yewweḍ d argaz, ad d-tas tmeṭṭut-nniḍen ad s-tini yemma-k diri-tt, naɛam, naɛam sayyidati. Ḥusin Ben Ufella, le temps change a massa. Wellah ar ɣas yeccanji le temps, lɛeqliyat kif kif-nsent, Lḥusin, kif kif tamurt n Leqbayel, ɣas s zik-nni neɣ tura, d tin i d tin. Lɛeqliyat cukkeɣ ur ttbeddilent ara. Llan kra ddan akked lweqt, llan kra, lukan ad tserseḍ wis anda ad qqimen akken. Aqcic, ma ur tesɛiḍ ara aqcic, ur tesɛiḍ d acu tesɛiḍ. D aqcic i d ṣṣeḥ di tmetti. Ad d-tenṭeq teqcict, wagi d gma-m, susem ad yeṭṭes. Susem yeɛya gma-m, alma yečča gma-m ara teččeḍ, c'est très très grave. Samira Ɛetman, ɛeslama, atan tkecmeḍ s teḍsa, ncallah daymen teḍsiḍ, Samira. Susem atan yeṭṭes gma-m, ammer ad t-id-tessaked. Susem, ilaq ad yečč gma-m, ma yeggra-d ad teččeḍ, ma ulac, dayen. Aqcic ad yeddem aḥric ameqqran, taqcict ad s-d-fken ayen yugaren akken. Tigi akked lɛeqliyat ilaq ad ttwikksent. Yeǧǧa-tent zzman. Nṭqet-d ziɣ ay irgazen. Nesɛa lḥeqq neɣ? Aqcic s wazal-is, taqcict s wazal-is. Akken ara tessiɛzeḍ aqcic, ara tessiɛzeḍ taqcict, neɣ anef-asen akk meqqar serreḥ-asen irkel kif kif. Lmuhim ad ḥussen iman-nsen kif kif, tturebban-d kif kif, wa d tayet n wa, ad myeḥmalen, mačči ad s-teqqareḍ wagi d gma-m, netta akter, netta akter. Après, yiwen yesɛu le complexe d'infériorité, wayeḍ supériorité, umbeɛd ad ttnaɣen. Ula d-nini. As tennam-d kullec, ulac d acu ara d-nini. Tennam-d kullec. Ma yella neḍlem, ini-d, Yusef. Tayemmat meskint ad terɣ tasa-s ɣef uqcic, aqcic, aqcic ad yimɣur ay yerr lxir. Ar taggara ad d-tas madame akken d-tenna Roza, ur tt-yessin ara même pas, ad yenker akk yemma-s ɣef lǧal n tmeṭṭut taberranit tusa-d yiwwas, c'est malheureux. Tilawin ṭṭuqtent, mi tiyemmatin cukkeɣ yiwet i yellan. Yerna aqcic mu yesɛi wara laman deg yemma-s, yeffeɣ yemma-s ɣef lǧal n tmeṭṭut. Amek ara yesɛu laman ɣer tmeṭṭut-is? Ma yella yemma-k i k-id-yesɛan, i k-id-irebban, yenneɛtaben fell-ak, tettru ma tettruḍ, teḍsa ma teḍsiḍ, teffɣeḍ-tt ɣef lǧal n tmeṭṭut taberranit. Donc tameṭṭut-nni ilaq ad tesɛu confiance deg-k. Ḥusin Ben Ufella, a massa, chacun doit avoir son droit, a massa. Bien sûr, a Lḥusin, myal yiwen s les droits-nni-ines. Ur yi-twafqem ara deg tagi, ma yella aqcic yeffeɣ yemma-s ɣef lǧal n tmeṭṭut taberranit, ay adra ad yesɛu lxir ar tmeṭṭut-nni. Yemma-s ɛaǧaba, ummuka, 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 yemma-k i k-id-isekren ur tesɛiḍ ara lxir ɣur-s. Amek ara tesɛuḍ lxir di tmeṭṭut taberranit ur tban wi tt-ilan? D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Samira teqqar ad d-tas madame Soleil ad tawi, bye bye a mimmi. Ad tawi zbib a mimmi. Wellah ar akken ad d-tas madame Soleil. Yerna sin wawalen ad yenker akk yemma-s-nni dayen. Ur yeḥwaǧ ara akk lavage akken lɛali. Nekk ɣur-i dagi d tirrugza ur yesɛi wara wergaz, ma yella tehder akked tmeṭṭut taberranit yiwwas ɣef yemma-k, ad teffɣeḍ yemma-k. Donc ur tesɛiḍ ara deg wallaɣ-ik. Avec tous mes respects, hein. Argaz d win ara yesɛedlen gar yemma-s akked tmeṭṭut-is, mačči daɣen yemma-k ad teḥqer tameṭṭut ad tt-id-tawiḍ ad tuɣal d l'esclave neɣ ur ẓriɣ ara amek. Tameṭṭut-ik tesɛa ses droits, yemma-k daɣen ɣef uqerruy-ik ara tres, tesɛa daɣen-nni ses droits. Donc ad tessiyyiḍ amek ara tɛedleḍ gar-asen. Mačči ad tedduḍ d ta neɣ d ta. Tameṭṭut-nni dɣa ma d lɛali tewwiḍ-tt-id d tameṭṭut lɛali, yewwi-d daɣen ad tiliḍ yid-s. Yemma-k-nni aḥlil daɣen tesker-ik-id d usemmiḍ irkelli. Yewwi-d ad tesfehmeḍ belli ur tt-tettaǧǧaḍ ara, tḥemmleḍ-tt. Ilaq ad teṭṭfeḍ talemmast, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Mačči tayemmat-nni ma yella diri-tt i k-teqqar tameṭṭut-ik diri-tt ad teffɣeḍ akk tameṭṭut-ik, tameṭṭut ad k-teqqar yemma-k diri-tt ad teffɣeḍ tayemmat. Ad tissineḍ amek ara teṭṭfeḍ talemmast, yemma-k d yemma-k, tameṭṭut d tameṭṭut, awer taweḍ tmeṭṭut i k-yeskerhen tayemmat. Lḥusin Ben Ufella. Jamais a massa, win ur yexdim ara lxir deg imawlan-is, ulac deg-s laman. D tagi i d-nniɣ seg lina Lḥusin, ma yella baba-k d yemma-k i yenɛetaben fell-ak, i iṣerfen fell-ak, ma helken, ma thelkeḍ helken, ur sen-terriḍ ara lxir. D acu ara teḍmeɛ tmeṭṭut taberranit? Ay adra ass-agi nettwali arrac ttarran lxir, ttarran lxir neɣ xaṭi? Di tmetti-nneɣ n wass-agi, nwi-as ṣṣeḥ kan, anwa i yettarran lxir i yimawlan? Anwa i irefden baba-s d yemma-s, d taqcict neɣ d aqcic? Timetti-nneɣ n wass-agi. Anwa i irefden imawlan? Ahat ziɣ. Timetti n wass-agi, anwa i irefden baba-s akked yemma-s, d aqcic neɣ d taqcict? Lḥusin ay yeqqar Massa, vous m'avez fait penser à la chanson de Takfarinas Lwaldin. Smekti-yi-d kan yes, yerna ḥemmleɣ tuɣac n Takfarinas, smekti-yi-d kan yes. A baba ɛzizen fell-i, a wi run yid-k iɣimi, nemfaraq mebla lebɣi, mi ara d-mmektiɣ. Neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ cukkeɣ Farid Ferragi, Lḥusin. Lwaldin, xdem lxir i lwaldin uqbel ad ifat lḥal. Farid Ferragi neɣ xaṭi? Baba-k yiwen mačči sin, yemma-k nniḍen ur d-tettlal. JSK Imaziɣen seg ṣṣbeḥ ttaruɣ. Ihi ur d-yeffiɣ wacemma a JSK Imaziɣen, wellah ma fehmeɣ d acu d aproblème-agi n YouTube. Ur fhimeɣ ara a JSK Imaziɣen, suref-as kan. Ayen kan i d-ɣriɣ i yellan ɣur-i a JSK. Ad twehmeḍ i wacu? Xaṭer d Mark i t-yeṭṭfen d aqcic, lukan d taqcict ad teẓrem. Lukan d tameṭṭut i yeṭṭfen l'internet ad teẓrem amek ara tqeɛɛed. Ayen s-d lekdeb. Aymen Sami d acu yenna? D argaz a Massa. D argaz i irefden, Aymen. Seg melmi? Même Takfarinas, ça fait une chanson intitulée Lwaldin. Wellah ma cfiɣ-as mliḥ, Lḥusin, yerna tabaɛeɣ Takfarinas u Lwaldin. JSK Imaziɣen, maɛlic, wicqa. Fhimeɣ ara ayɣer yesɛa problème n YouTube-agi, d tawaɣit. Nekk ɣur-i d taqcict i yettarran lxir ass-agi i yimawlan-is. D tiqcicin i yettarran lxir i lwaldin. Ad tessiɛzeḍ aqcic, ad terreḍ aqcic di ṭṭerf, ar taggara nettat ara d-irezzun fell-ak, nettat ara k-d-yessawalen, nettat ara k-irefden, d nettat i d kullec. Axxam ideg ulac taqcict akk, mačči d axxam. JSK Imaziɣen, llan yergazen ar tura yelhan a Massa, xir n teqcict, yernu aql-i d taqcict. D'accord a JSK. Nuna Busta, si rare ad d-tafeḍ aqcic yerra lxir i yimawlan-is. Atan JSK teqqar llan yergazen lɛali, donc llan sya u llan sya. Si rare ad d-naf, Nuna. Yerna aqcic ɣas ur yerra ara lxir i yimawlan-is, ad t-ttcekkiren ass kamel neɣ xaṭi? Mi lɛali, mi lɛali. Nuna, iban llan, ur d-neqqar ara ulac. Voilà, llan mi drus-iten. Nniɣ-d aqcic ɣas ur yerri wara lxir, ad yeqqim d mi lɛali. Mi lɛali. Mi taqcict ad k-texdem kan lḥaǧa cwiya. Lḥusin Ben Ufella yeqqar, a Massa, la fille est plus proche aux parents qu'au garçon. Bien sûr, a Lḥusin, d taqcict i yeẓran akk acu ttḥulfun yimawlan-is, ma helken, ma qqimen. Aymen Sami, argaz ad irefden yemma-s, ma yella taqcict, ad nger lexsara. Wellah ar arrac n tura ma, la majorité, ma refden imawlan. Rebbi ma k-id-ilaɛi ma yella yezweǧ. Ma iluɛa-k-id atan yexdem lḥaǧa fort akk. Ana yettceggiɛen di le privé, qqaren ur d-ttawḍent ara les vidéos-nni, ma ur fhimeɣ ara acu d le problème. Les messages ur ttawḍen ara, les vidéos ur ttawḍent ara. Acu d YouTube-agi? Rnut-d ziɣ. Acku atan ur ttawaḍen ara même les messages-agi. Ur ẓriɣ ara d acu le problème-agi. Il y a un problème, lɣaci, la connexion, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Massa, kemmleɣ-d timsirin qrib d lbak, ncallah, a Iman, ncallah. Cukkeɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna, atan ẓẓay ciṭuḥ la connexion. Di le privé, atan ay d-qqaren ur d-tteffɣent ara les vidéos, fhimeɣ ara i wacu. Donc, ad ken-ǧǧeɣ di sser akked liser. Ad yeḥrez Rebbi ama d arrac ama d tiqcicin d lwaldin irkelli. Samira, d acu tenna Ɛetman? Asmi ur m-d-ttawḍen ara les messages, waqil yusem Mark. Iɣaḍ-it lḥal. Sûr. Neɣ yefhem taqbaylit. Yeqqim d asirem ad tuɣal teqbaylit tettwafham, wala ma yeẓra yakk d acu nesserwat tura, yak. C'est un plaisir ad thedreḍ s tutlayt ur k-id-fehmen ara aṭas, yak. Ad tekkseḍ akk ayen yellan deg wul-ik irkul, neɣ xaṭi? Ad tessufɣeḍ ayen yellan deg wul-ik yerna ur fehmen ara aṭas. Rajut. Samira, fi laman, ṣaḥit, bye bye, ihi ar azekka, ma yebɣa uḥnin. Bye bye, tirga lɛali, ar tufat.